ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah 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 la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fatilah Hafiz Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzatihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa sahabatihi wa qarabatihi Rasulillah ajma'in. Wa ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wa a'immatir rasyidin wa arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jami'il amwatil mu'minina wal mu'minat. Wa nafsuha sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila rasulillah Muhammadani wa ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila rasulillah Nawawi Muhammadani wa ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwah jami' masyayikh wa masyayikh min Allah al-karim ar-rahman yataghashahu ar-rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihi wa ulumihi wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah. Wa ila hadratin nabi wa alin nabi syahilahum al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Adapun yang ta'alluq dengan orang yang mempunyai harta itu, maka yaitu 3 hal. Ada kalanya ia majhul. Majhul itu juga kada tahu. Dan ada kalanya maskuk. Maskuk itu diragukan. Dan ada kalanya maklum, diketahui nyata dengan alamat yang ghalib pada zan, dengan alamat yang ghalib itu nang kuat pada zan, pada sangkaannya. Artinya ada tanda-tanda nang menunjukkan kepastian apakah ini syubhat atau kada. Ada kalanya majhul. Majhul itu kita kada tahu, kada ada tanda-tandanya itu kada ada. Ada kalanya maskuk. Maskuk itu ragu-ragu, ada madahkan sidin itu berjual buntut, ada juga madahkan sidin berjual buah. Nah itu ragu-ragu, duit nang mana nang diberiakannya, itu maskuk ngarannya. Ada kalanya maklum, sudah nyata dengan alamat. Nah ada tanda-tandanya. Kita masih membicarakan masalah syubhat, masalah pemberian orang, apakah perlu diperiksa atau ditakunakan. Hal yang pertama jasirin bahwa ada orang yang majhul halnya, kada tahu kita, lain orang sini ya kelak, nah mudahnya patuh kada, cuma ada mau undang kita misalnya, yakni tiada diketahui akan halnya, yakni tiada diketahui akan halnya itu. Siapa yang majhul nih? Yaitu orang yang tiada ada sertanya itu alamat yang menunjukkan akan zalimnya
dan tiada ada alamat yang menunjukkan akan salehnya. Ya tadi lain jamaah ya lah. Kalau kita zaman ini kan tahu sudah nang sudah nyata betamuan zuhur, betamuan asar, kadang-kadang betamu di subuh. Nah itu kita tahu sudah. Suah kita beilang kawada sidin misalnya, iya juga, suah juga. Ini ada nang kada jelas. Nah, kalau mana setempat ya kalau masih apa? Tahu ada nang undang jadi ujung sana tuh aja. Nah, ini ngarannya kita majhul. Jadi kada ada yang menunjukkan zalimnya kita kada tahu juga, salehnya pun kita kada tahu juga. Buktinya kada kelihatan juga tah. Kada ada di kegiatan-kegiatan keagamaan kada kelihatan, tapi nang kada bagus bang kita kada wani madahi juga. Itu kada bagus orangnya. Ini majhul ngarannya. Dan setengah daripada alamat zalim itu yaitu memakai pakaian askar raja-raja yang zalim. Ini bahari pangnila, bahari kerajaan-kerajaan dahulu tuh mudah nang memeras rakyat, macam-macam mengambil upeti, memaksa macam-macam. Lalu petugas-petugas kerajaan ini tanda bahari di zaman sidin nih. Setengah daripada alamat zalim, orang zalim nih, yaitu memakai pakaian askar tentara, askar raja-raja yang zalim. Nah, jadi tubuhannya juga gitu aja. Wah ini kan kita kan wajib dipadahkannya sebab polisi-polisi yang tentara-tentaranya ya Islam juga tuh sudah. Artinya bagus saja tuh sudah gawiannya nih. Namun dahulu kawa diketahui itu tubuhan rajaan aja. Hati-hati bila buahnya mau undang pokok dosa didatangi, jangan itu zalim tak. Dan memakai pakaian seperti hamba raja yang zalim, termasuk anak buah hamba-hamba sahayanya. Ini alamat orang zalim dahulu kayak itu. Dan setengah daripada alamat orang yang saleh itu seperti berpakaian, yaitu berpakaian seperti pakaian ulama. Nah, jadi bahasa kitanya tuh amun pina bagamis saja ya kalau pina bakopiah aja misalnya baju anu juga. Nah itu berarti itu husnuzan aja orang baik gitu. Nah bagamis ya misalnya atau nang betapih aja orangnya sembahyang. Nah ini berarti kita jangan macam-macam lagi tuh. Berarti itu alamat, walaupun kadang-kadang bisa juga bukan maling begamis ya lah. Ya lah, misalnya tuh, tapi itu tanda alamat orang baik sudah. Tanda alamat orang baik bila mau betapih, mau talok belanga ke orang baju tuh lah sembahyang, kopiah tuh udah. Kadang-kadang kita di kampung telah bila nang pina betapih, ayo ke rumah, pada buhan maling bejurut misalnya. Nah, karena apa ya pakaiannya tuh menunjukkan orang baik. Nah, tapi bila pina rambut, ya lo bepirang-pirang, betato-tato, salawar pina berabit-rabit, itu kada wani menyarwani orang itu. Alamat tanda orang kada baik, walaupun inya tuh orang baik aja. Jo misalnya nih, tiwas berpakaian sebagaimana orang jahat misalnya. Atau pakaian ahli sufi, atau pakaian saudagar di sini, pakaian orang sugih. Maka apabila masuk engkau ke dalam satu negeri, ke dalam satu negeri, maka engkau lihat akan seorang yang tiada engkau ketahui akan halnya. Kita kada tahu lawan orang tuh, kita hanya masuk. Dan tiada engkau lihat atasnya alamat orang yang saleh, kada ada juga tanda-tandanya kesalehannya, jahatnya kada ada juga. Dan tiada alamat orang yang zalim, maka jasidin dinamakan orang yang ini majhul halnya, kita kada tahu. Dan bukan dinamakan syak, bukan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu itu kan ada tanda-tanda, ini kada ada. Seminggu berdiam di kampung orang ya kada tahu di orang lagi tuh kada wani turun sarwanan, kada wani kada malili hati dahulu. Kayak apa kita berdiam di situ tuh. Dan demikian lagi jasirin, apabila masuk engkau ke dalam satu negeri, maka masuk engkau ke pakan tuh pasar, atau engkau dapat akan orang yang berjual roti, atau orang berjual daging, atau sebagainya, dan tiada engkau dapat alamat atasnya yang menunjukkan akan keadaannya itu khianat,
kadada tanda khianat, kadada penjual-penjual nih, atau kadada tanda zalim atau tanda riba nih, dan tiada engkau dapat akan alamat orang yang saleh, kadada juga ya kadeh kita kada tahu orang situ, maka yaitu dinamakan majhul dan tiada dinamakan syak. Karena syak itu ragu-ragu, karena syak itu jasidin ibarat daripada dua i'tikad yang berlawanan. Karena ada bagi keduanya sebab yang berlawanan, ya tadi ada dadangaran sidin tu jar anu aja, tapi dia sidin tu anu juga aja. Nah mendak itu kadang-kadang tuh kan kita ragu-ragu. Inilah yaitu perceraian antara syak dan majhul, dan lagi akan datang yang syak itu pada hal yang kedua. Nah, lalu belum lagi jawaban sidin kayak apa kita menyikapi nang majhul nih, nang kita kada tahu orang nih. Hukum yang majhul itu bahwa apabila mendatangkan ia kepadamu makanan, nah diundang orang, kita orang ini kada patuh, kita kada patuh, inya kada patuh, cuma pas tapintang kita dapat undangan misalnya. Apabila mendatangkan orang nang majhul nih kepadamu makanan, atau membawa ia kepadamu hadiah, atau engkau berkehendak membeli akan sesuatu daripada pakannya, pasarnya berjualan nih, maka kayak apa kita tindakan kita nih, tiada wajib atasmu memeriksa, kada perlu kita takun-takunakan, kada usah. Pian orang mana aja ya. Itu kenapa di bawah tuh anu pisau kata aja. Jadi mana tak ini pang ya, kita kada usah ditakunakan itu. Dan tiada lazim bagimu bertanya kepadanya, karena memadailah zahir Islamnya itu menunjukkan akan adilnya. Nah, jadi jasidin cukup inya tuh agama ini bukan pasar nih memasar nih bukan orang Islam pang badataan sini ya. Lain halnya nangka pelangka kepula kurun misalnya bukan Dayak berjualan situ. Nah, bercawat-cawat berjualan badataan misalnya nih, binian bilang kelihatan kada baku kutangan nih misalnya nih. Nah, itu kita ini ngarannya syak nih. Ini bukan mana nih ya? Itu Dayak ya. Itu bukan Dayak ya. Itu bukan anu aja. Itu bukan anu aja. Namanya macam nah itu kita kayak ada kena hukum nang kedua. Ini kita orangnya Islam aja. Cuma nang kita ragu-ragu nih orang baik kah, orang kada baik kah? Ya kan orang Islam tuh ada aja jual nang sepalih-sepalihnya tuh nang kada bagus ya nah. Ini kada ada tanda-tandanya tuh kada ada. Pas bang zuhur, bang asar, pindah kada sembayangan juga buhannya tadi tuh. Cuma bila tatamu kawan assalamualaikum ya aja. Nah aja kita Islam aja nih orangnya sekalinya. Nah ini kada usah kita menakuni macam-macam, kada usah terlalu teliti-teliti kita tukar jual udah ya sudah. Nah, cukup jadi nama menunjukkan memadailah zahir Islamnya, yang pentingnya orang Islam. Yalah, yang penting inya tuh beragama Islam. Dan adilnya itu menunjukkan akan harta yang pada tangannya itu miliknya. Nah jadi kita mengetahui kalau bertukar beli lawan orang tadi itu nang dijualnya ampunnya seorang juga lagi halal pulang nang dijualinya lain mabuk-mabukan, lain khamar nang dijualnya, lain ganja nang dijual nang bujur-bujur baik aja tuh udah tukar aja. Lagi harus memakan jamuannya. Nah, lawan kita boleh aja nya berjual ayam misalnya, jual wadah, jual pisang misalnya, atau berjual apakah nang kita boleh memakannya nih, padahal kita kada patuh padahal sidin tadi itu kada ada basic kenalan cuma ngarannya udin ya, nah berarti Islam aja tuh. din aja apakah misalnya ngarannya menunjukkan keislaman dan jualan yang dijualnya itu halal aja dan boleh kita makan, misalnya jual ayam, lain jual anjing, jual babi misalnya, itu lain. Nah jadi harus memakan jamuannya, boleh kita diundangnya makan aja, dan menerima hadiahnya berinya ambil. Nah itu menang kita kada kenal tadi tuh, tapi kada ada alamat nang menunjukkan kada bagus, dan harus boleh membeli sesuatu daripadanya dengan tiada bertanya kepadanya. Banyak kayak kita pendatang hanyar ya lah menukar, yang penting duitnya duit bujur misalnya, nang dijual ini halal. Nah, jangan mau ulah masalah tuh ya, kalau orang hanyar bermasalah sudah nang bertakun-takun harus
orang mana gadang sidin aja aku dia menjualinya bilang pilit benar betakon aja masa aku ini kada orang Islam aku ini aja nah itu kada boleh kita. Jadi nggak usah bertanya kepadanya dan tiada bertanya kepada yang lainnya. Nggak usah juga aku ini orang gitu kayak orang sidin tuh jangan dosa. Karena bertanya dan memeriksakan yang demikian itu jahat sangka kepada orang Islam. Bagus juga nih lah adab kita nih orang Islam nih kan. Karena kan kita tuh kadang-kadang dicacari, ditetakuni, halal lah jualan nikam tuh lah. Mulai mana ini. Kadang orang apa gara aku nih orang kafir kan aku nih orang Islam. Jahat benar ke aku nih sakit hati orang kita kada boleh menyakiti orang Islam tuh kada boleh jahat sangkanya walaupun inya tuh kada menggawi misalnya aturan Islam tapi inya orang Islam masalah inya kada menggawi itu urusan inya kena di akhiratnya lah ada penyembahyangnya aja itu urusan inya itu boleh lah kita nukar minyak lamak minyak bensin lawan inya kada sembahyang aja. Nah tapi ajar dalam hukum fikih itulah artinya jakanang itu boleh sudah cuma jakanyan kita tukari orang apa nyembahyang aja bang itu lah cuma saatnya kita ada nang bajuan nang itu bang iya juga ada masalah itu dan menyakiti akan orang Islam mencari-cari itu nama hendak tahu-tahu tuh amun orang penyinggungan dosa gen belanja sini jar banyak aja cem marah harus ditukari ampun komun situ betakun-takun tarus ya nah. Dan kedua-duanya itu tiada harus lagi haram pulang kan ada hukumnya sekalinya berdosa juga mun sawat menyakiti orang nih mun sawat menyinggung macam-macam nih orang Islam nih kada boleh pang disakiti yang Allah kayak apa kah jangan kita menyakiti orang diciri orang kita aku kadang ngawani sidin topang lagi aja sakit hati aku sudah sumpah-sumpah orang lawan kita gara-gara kita padahal ini orang Islam juga nya habisan kita tanggung jawab kita di akhirat kena haram hukumnya nanti padahal ini lah ya betakon aja cuma udah sih kada usah kan betakon-takon kita menyakiti dan itu hukumnya jahat sangka dan adalah Nabi SAW dan beberapa sahabatnya radhiyallahu anhum mengambil hadiah dan memakan jamuan daripada orang yang majhul itu dengan tiada bertanya daripada mereka itu. Nabi ini orang maksum sudah. Siapa lagi nang diturutilin pada Nabi misalnya? Nabi kan jasidin kada suah menanakunin tata. Beri orang sambut sidina lagi. Jadi Nabi ini ikutan orang awam gitu jadi artinya siapapun boleh menuruti Nabi itu. Nabi diberi orang ya Rasulnya Nabi itu jarancak bila tuntung sembahyang kadang ada nang ya singgah dulu ke rumah makan dulu kada suah Nabi itu menolak kada suah Nabi itu napa nih nang bejual ikin siapa nama undang kada ada itu ya datangi ini Nabi kita nih kisah suci ada juga orang tuh kisahnya aja bang sangatnya ganjang pada orang makanan misalnya tuh kisah anak kuni sekalinya makan tak dahulu pada orang bertambah nyaman ya kalau ini kan kisahnya kita tasamuh kalau bahasa Arabnya tasamuh toleransinya tuh ada siapapun mungkin kita ada aja waktu kesempatan ada aja kadang-kadang kita dulu masih anak hati tuh siapa yang mau undang aja dosa kan lain bukan kita juga gitu aja ada suah juga turun ke sini aja harus ada beurang anak kali itu pian ya pada kita saranakan juga bang orang nambu undangan tuh kena guru bawa ibuan jamaah aja Joko pian kena masjid kena lah maghrib barang umpat jadi supaya tahu nang ini nang mau undang supan guru aja kada suah ulun aja jadi kita nih pulangnya sudah sunatullahnya bila nak ada tahu orang tuh lalu boleh kayak kita sudah itu sudah jadi sunnahnya artinya bila orang tuh baik ya lah pasti kita datangi. Tapi bila kita kada tahu orang mengunyor lagi orang sebelah sini menjaga sebelah sana kita keluar. Kenapa kada hadir tadi? Dia aja kok koler aku jalan. Tapi mun kita tahu lan orangnya menghadangi itu bang sudah. Padahal kada sembahyang maghrib ya umpet jo makan johan. Karena kita tahu tadi nyaman rasanya. Itu sudah jadi juga sudah jadi artinya hukum alamnya tuh nang kayak itu. Julibatil qulub ila man ahsana ilaihi. Ditarik hati seseorang itu kepada orang yang berbuat baik lawan inya. Kita rasa nyaman, rasa baik
kada disarwani gen datang. Tapi kita rasa-rasa asa kada patuh macam-macam kadang-kadang hendak menjadi baru aja, hendak ulin aja. Padahal ada niat hendak ulin kada. Nah, jadi makanya bagus saja Bang kita berpatuh-patuh juga. Pengaran itu umpat supaya orang tuh kada ragu-ragu yang mana supaya nyaman gitu. Ya walaupun hukum dalam kitab kita baca di sini artinya kada usah dicari masalah itu, udah orang undang datangi itu aja. Nah, apalagi orang tuh kada kelihatan nang jahatnya. Dan hal yang kedua bahwa syak. Nah, yang pertama tadi majhul, ini yang kedua pula. Bahwa syak hal orang itu syak tuh kita ragu-ragu kita nih. Ragu-ragu lebih baik kembali aja. Itu di rindam bahari itu tulisannya hilang Bang sudah. Mun berdatang Bang ragu-ragu tarusakan. Bahwa syak hal orang itu dengan sebab alamat yang menunjukkan atas haram harta yang pada tangan mereka itu, tetapi tiada yakin. Nah, dadangaran aja belum pasti jua masih. Nya begawi di anu jar. Pembetuan jan, apa begawi tuang layani anu aja kada umpat itu kada tukang jaga warungnya jan digaji hurang kena tuh kayak apa tuh kita tuh misalnya layan nang pemainnya layan ini nyompat menjaga warung aja pemanisnya aja tuh. Nah, lalunya bersalamatan misalnya nih dadangaran dia begawi di situ nya kada orang pembatuan kan nya orang baik kada baik berataan ya ulun situ pengajian ada di situ tenang parak situ lain di situnya lain. Ulun guru ya sebelum nang bubuhnya itu datangan kami tadahulu sini sudah jar. Tadahulu kami yang sudah jar. Artinya apa ya? Artinya banyak aja kada mesti buan situ kada bagus kada. Nah, cuma dia bila kasih itu lalu nah jorang ya. Padahal mengumpakan daraan warai itu kakimpisan kanya ada nang melihat kawan. Nah, ya tuh imbah mencocok sako tuh jar nah. Imbah sak padahal mengumpakan daraan setengah di warungnya tadi itu. Misalnya tuh itu kada jelas lagi haramnya atau kada jelas lagi kada yakin cuma ada Bang bina berita-beritanya gitu. Dan sebab itulah jadi hartanya itu dinamakan subhat. Nah lalu subhat ini baina antara haram benar kada maka tiada harus bagi orang yang wara. Nah jadi kita nih lah diundang diberi hadiah oleh orang yang ada sedikit alamat namun menunjukkan keharamannya nih hartanya nih cuma dadangaran aja masih cuma ada juga kan iya itu nah jadi jasiden tungarannya subhat maka tiada harus bagi orang yang wara memakan jamuannya. Nah, jadi orang nang wara kada usah dan tiada harus menerima akan hadiahnya. Jadi boleh aja menolak itu dan tiada harus membeli daripadanya. Ini mun orang wara nih lah mun baris ke bawah nih ambil aja terus melainkan dengan dipariksakan dan ditanyai. Nah ini parlo jasiden dijelasi iya kada coba Bang cari tahu Bang berjalan mama mak kacamata hirang kasih tuh lihati iya kada siden lihati sekalinya ya jalan nah berarti kita ada usah tulakan lagi ke situ sudah ya lah. Apakah alasannya imbir katumbus bihira sakit parut karena apa? Kenapa ya karena ada alamat nama menunjukkan keharamannya tadi. Tapi mu masih dadangaran ya sedin takuni dulu cari dulu. Demikianlah jasidin diikhtiarkan dan dipatwakan oleh Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nah itulah pilihan dan fatwa Imam Ghazali ujar sidin amun harta itu nang mengundang nang memberi ini ada alamat keharamannya cuma masih kada yakin kita orang nang wara boleh aja nya kada datang boleh aja nya kada makan di situ boleh aja mau hendak menghargai juga umpat datang tapi kada makan lah. Nah, puasa kalau pada tapi mun malam puasa apa sih pian jar mun siang kalau alasan puasa mun malam Bang anu di rumah aja mamanya bermasak sudah jar. Nah, apakah ini nang haram-haramnya pian nyata jadi makanan tuh nah jadi makanan tuh itu nang jadi tumbuh
yalah di daging, jadi darah macam-macam. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Imam Ghazali nih, dak ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan olehmu akan yang ragu-ragu, yang syak, yakni yang syubhat itu kepada yang tiada syak. Kamu ragu-ragu lebih baik kembali pas saja itu kaidahnya itu sudah. Mun asa kada nyaman misalnya ada dedang macam-macam dah, tinggal aja kita. Ini nang wara, kita nang wara nih. Tapi mun hendak nang menyenangkan orang ya kalau umpat aja situ juga bergabungannya karena kada jelas juga masih. Ya umpat warik aja sudah. Mun badataan tersinggung orang misalnya. Pas kada bujur saikung haja na mengisahkan, baik kita tahulah diundang ubuhan anu aja. Ini aja macam-macam. Sakanya sidin kada bujur itu. Harabuan kita di masjid bari supan ya lah. Apa aja kada tulakan aja padahal tahulah aja itu nang baik, aku ni begawi juga aja lain nang haram-haram pada aja. Nah, bisa sakit hati orang ada boleh itu juga. Jadi menjaga hati nih ya lah. Datangi aja, cuma imbahnya beristighfar banyak-banyak. Kalau bujur itu. Adapun alamat yang menunjukkan akan harta haram yang pada tangan mereka itu, yaitu seperti yang disebut akan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ada kalanya pada rupanya dan ada kalanya pada pakaiannya dan ada kalanya pada perkataannya dan perbuatannya. Jadi nama ulah haram tuh jasidin ada rupanya, ada pakaiannya namun menunjukkan haram, ada gara-gara perkataannya, ada haram tuh gara-gara perbuatannya. Adapun pada rupanya itu yaitu maka seperti rupa orang yang ma'ruf pada negeri itu zalim. Seperti rupa orang Turki yang ma'ruf pada setengah negeri itu akan zalimnya. Dan seperti Badawi yang ma'ruf pada setengah negeri itu akan zalimnya. Demikian lagi seperti rupa askar dan rupa hamba raja-raja yang zalim, dan seperti rupa orang yang merampas dan orang yang mencuri dan sebagainya yang ma'ruf pada tempat itu. Nah kadang-kadang kita ada kan di daerah itu bila buhan kayak itu jar pina sisingot bila memanting macam itu, hati-hati itu jar tubuhan anu mayau jar, tahu mayau betul boleh mayau tahu no itu bila bumbuil hartop tuh jar bubuhan anu tuh jar akhirnya orang takut tanah bila ada motor hartop lo takut tanah kan kalau mayau jarahan. Nah karena waktu itu tuh misalnya bila buhan itu hati-hati ada rupa-rupanya nih bubuhannya nih ada sudah di negeri masing-masing tuh ada nang orang tahu sudah. Kalau buhan Turki ada caranya, bila buhan itu iya tuh jar. Nah kita nih pang orang Banjar apa aja nang kada bagus tuh buhan mana biasanya nang bener tato-tato aja bila tuh hati-hati itu jar. Nah, tapi banyak juga nang betato nang baik, nah, cuman dahulu ya kayak itu nah ada tanda-tandanya. Atau seperti askar aja sidin atau rupa nah bila pernah berpistol macam-macam hati-hati itu jar. Nah ini kan kada lagi kada kawal lagi ini sudah ngalih kita mano apakah orang ini baik atau kada ya polisi sembayangan juga tentara sembayangan juga nya. Nah ini dahulu sih mencontohkan tuh ada kadang-kadang jadi kita haram diundang bubuhannya, haram menerima pemberiannya karena bubuhannya itu pina-pina nang kada bangku tangan seksi kelihatan sawar dalam misalnya tubuhan anu tujar anggun jablay jar. Nah misalnya nah lalu diundang buahnya kita nah kan ada tanda-tandanya nang kayak itu tuh ada buan lidis ya nah, ya Allah misalnya itu nama undang kita misalnya nah itu tuh ada mun bubuhan nang pengalaman tuh tahu tuh sudah ya, ada ciri-cirinya nang pengalaman ya. Kita ini ada pengalaman jadi sembarangannya menyambat ya lah jangan pengalaman kami pada ini lagi nih cuma yang tahu tetawai bujur tuh jago aja suah pang merasai yang tahu tuh yang pengalaman dahulu tuh. Adapun pada pakaian pulang kadang-kadang ada haram tuh karena pakaiannya maka yaitu seperti memakai ya dengan pakaian askar dan pakaian hamba raja-raja dan pakaian orang zalim. Nah, ya tadi gara-gara keharamannya itu karena memakai pakaian tuh kada boleh dipakai padahal kayak bahar itu orang anu nih tupi Jepang ya Allah haram jadi tupi jar tupi nano nah nang benar sini bapak tuh Jepang no bang
Jadi dulu pernah ulama-ulama itu bila berpakaian kayak itu haram. Itu pakaian Belanda, itu pakaian Jepang ya. Tapi wah ini kada lagi haram sudah. Karena bubuhan orang betupian juga sudah, wah ini sudah. Dulu bila berpakaian kan kita boleh misalnya inilah pakaian musuh, lalu kita pakai, lalu kita tembak tadi kan. Padahal kawan kita nih cuma kada tahu sebab berpakaian-pakaian kayak itu jangan kada dihukum, kada dikisas. Memakai pakaian musuh. Lalu kita salah tembak, duduk kita coba. Itu kawan kita nang mati jar. Tiwasnya memakai pakaian musuh. Nah, mudah-mudahannya tuh. Ya, nah, jadi kadang-kadang pakaian itu karenanya pakaian orang zalim, pakaian raja-raja yang zalim, akhirnya tak umpat juga inya jadi orang zalim. Nah, kayak baru itu orang tentara Belanda, lalu pas orang Islam memakai juga baju nang kayak itu, sama juga hukumnya tuh. Man tasyabbaha biqaumin bahwa minhum janabi. Siapa yang menyerupai satu kaum maka dia adalah daripada mereka, sama hukumnya itu. Nah, jadi itu pengarannya tentang pakaian-pakaian itu bisa jadi haram tadi. Adapun perbuatan itu maka itu seperti perbuatan orang merampas dan mencuri, bukan maling, bukan pencuri, bukan perampok, dan sekalian perbuatan yang kita lihat dikerjakannya yang menyalahi syariat seperti berjudi, main judi aja terus, menyabung ayam, undangan nih kayak apa, menang terus, alhamdulillah guru makasih ya 3 juta hari ini dapat sudah kita aja. Ngapain menang nang orang menyabung ayam nih, menang tahu ada hadiahnya kulkas, kipas angin hadiahnya, kadang 2-3 juta. Nang menyewakan halaman tuh sama juga, menyewakan tempatnya. Kita pernah didatangi orang tuh, didatangi ibu-ibu tuh datang, Pak Guru ulun hendak bersesalamatan cuma jahan orang tahu badataan laki seorang tuh gawian kada bagus nih, kayak apa aja mau undang orang tahu sudah bahwa gawian si laki ini kada bagus. Jadi kita ya berdoa itu nasib aja sudah talakina orang nangka itu Tuhan, ya, tuang saung hayam itu nah. Atau tukang siwaakan rumah nang itu tadi. Ini berselamatannya guru Azhar, guru Jawa, guru Iskandar, seorang diundang orang juga teh. Subuh lalu mas buka itu. Dan apa bacanya tah? Menyabung dan meranggang, memperkosa perempuan. Gawian nih. Nah ini gawian haram-haram itu jadi bubuhannya neng itu, lalu beri hadiah lawan kita. Nah itu nyata haramnya sudah. Dan sebagainya daripada segala pekerjaan zalim. Demikian lagi jika kita dengar daripadanya perkataan yang maksiat, yang tiada takut akan Allah Ta'ala dan Rasulnya, maka sekalian alamat yang tersebut itu menunjukkan akan harta mereka itu kebanyakannya haram yang syubhat, bukan haram yang khalis. Nah ini jadi inilah bahayanya kita nih, kita rasa-rasa bila pandiran nih perkataan nih maksiat, nang kada bagus terus kada takutan yang tiada takut akan Allah Ta'ala. Berdusta terus misalnya apa macam-macam kata-kata kita nang haram aja nang keluar terus kada takutan lawan Allah dan Rasulnya pinanya tuh nah kayak menantang benar itu jasiden sekalian itu alamat yang tersebut itu menunjukkan berarti harta mereka itu kebanyakannya haram yang syubhat, artinya nang kada tahu pasti lalu dimakannya akhirnya muntung nang keluar ini kada tahu bagus pandiran kada tahu bagus. Kenapa ya? Karena makanan ya kalau bila kita jurang maulah kopi ya Allah dalam cirat nih dalam keluarnya tuh kopi juga tuh karena nang kada bagus lalu keluar nang kada bagus saya. Nah ini hati-hati kita dimuntung nih kadang-kadang yang ini suara-suara kita ya nang pinanya kada takutan kayak Surang je biasa aja manu je macam-macam memeremehkan bana lawan perintah Allah Ta'ala nih rasa-rasanya kada masuk neraka tuh bang sudah itu jadi berarti nang dimakannya tuh kebanyakannya haram. Nah, tapi haram nang syubhat artinya bercampur-campur. Apakah misalnya walaupun kita kadang menggawe itu misalnya nih lah
kita begawi di minum khamar, minum minuman nih. Kayak kita kan minum kan ya, mun minum nyata haram sudah. Tukang antarakan aja. Tukang antarakan. Itu ya tadi. Haram subhat ngarannya itu. Lain haram sekali tuh kalau mukhalis tuh ya dia nyata sudah ya Allah menyambut tuh haram bujur. Ini kita nih karena gawiannya tuh haram. Duitnya pang halal aja nih, tapi ada subhatnya. Nah artinya nang bagus tuh kada usah begawi di situ. Jadi sapam di diskotik misalnya. Jangan tersinggung nih lah kalau ada yang itu gawian lah. Jangan nahyam aja sampai sidin pulang aja. Ulun kada sama nakuni gawian buan pian kada tahu lah. Kada tahu kalau misalnya mengatakan si lakian begawian apa, kada bisa. Jadi musa ada menyambat tuh berarti dasar ilham Allah Taala tuh memberi kayak itu. Nah, jadi apakah? Jadi kasir nang haram-haram nih, bayar lawan seorang misalnya. Iya juga tuh. Nah, mun ada gawian nang kayak itu tuh menyangkau ampi aja ya Allah. Mudahan kita jangan sampai gitu lah. Ngalih guru ini cari gawian seadanya ya dahulu jangan, seadanya gini ya dulu dikuati sudah aja. Ini ada jawaban kita nasihatin nang kayak inilah. Sidin jagain kayak itu juga aja. Ini nyampaikan warai bisanya. Coba sidin juga begawi juga. Nah, jadi bukan haram yang khalis, artinya nang bujur-bujur haram tuh ada. Subhat haramnya, tapi haram juga. Karena tiada kita yakin ain ketentuan harta itu semata-mata haram. Makanya kita menerima gaji aja ya. Kalau begawi tadi kan kita dapat gaji, cuma gawi itu haram. Duitnya apa? Halal aja. Ini subhat ngarannya. Sebab itulah jika kita diberinya, nah orang nang itu tuh memberi kita atau berkehendak membeli daripadanya atau kita menukari barangnya, maka periksa sungguh-sungguh akan harta mereka itu. Jika nyata halalnya maka harus kita ambil, dan jika nyata haramnya maka wajib kita jauhkan. Namanya kawan atau kayak itu. Terus kemudian artinya paham aja tuh itu ya lah. Penting ilmunya dapat apabila kah mamalakan apabila kah yang jelas tahu dulu ilmunya. Mun mau pian belajar ya Habib Subuh tadi tuh mun mau aja menuntut ilmu ya lah. Ada aja nur-nurnya atau kena cahayanya ada aja kena. Kada wahini kaina. Kalau misalnya aku ada belum lagi guru mamal ya kaina kita. Mudahan panjang umur ya lah. Dan jika tiada nyata halalnya dan haramnya maka yaitu dinamakan syak, ragu-ragu, dan dinamakan syubhat, maka wajib pula kita jauhkan. Pokoknya nang ragu-ragu lebih baik kembali itu aja sudah. Dan jika ada alamat yang menunjukkan akan hartanya yang haram, yaitu sedikit daripada hartanya yang halal, padahal tiada kita ketahui akan ketentuannya itu, artinya bercampur nih, cuma nang haramnya banyak nang halalnya sedikit, maka tiada wajib kita memeriksa pada syariat yang zahir. Nah, mun artinya gawiannya tuh ada pang nang haramnya cuma banyak nang halalnya juga tuh misalnya tuh, itu jadinya kada usah terlalu diperiksa. Adapun pada orang wara pang, nah mun nang wara maka lazimkan baginya memeriksakan harta orang itu. Amunnya nang wara ini biasa dikit haram tetap kada. Nah, kadang-kadang kita ini takana wara, takana kada. Takana wawaraannya semingguan kada datang di undangannya lah. Sekali takana jadi warid datang aja terusnya lah. Prasmanan pangjar. Datang aja kada hilang waranya hilang jadi beres ka bawah pulang kan. Takana iwak haring wara. Nah sama aja aja karena makan anak mawara dulu aja. Kada ada jurang gangan sop kambing, iya kah aja, ganjang makan sudah hilang am. Jadi waranya tuh karena kada sesuai lawan liur ya kalau. Mau bina sesuai lawan liur ada jadi warak lagi. Itu kita nih belum lagi makamnya sampai. Nya kalau orang nang warak bujur itu pian amunnya tamakan nang haram tuh langsung ada akibatnya. Betukan kah ini apakah pina gegaringan kah, pokoknya ada ditagur Tuhan sudah. Nang kayak abahnya Imam Abu Hanifah tuh ya Allah nih. Nah, tatamu jambu Abu apa larut di sungai. Mbak itu nah aja sini mbah bodoh nah aja anu nah. Kan anu nih lain jambu seorang cuma ada larut nah apa nih. Makan sidin nah, mbah makan pas beludah langsung warna ludah tuh habang, berdarahan langsung. Kenapa nih habang aja sini? Han ditagur orang, ada kita sakarong makan anak orang ya kada bau-bau liur ya Allah. Nah,
yang sajintingan mampu ampun orang misalnya kada dai tetap aja kita biasa-biasa aja nang kayak itu ya karena waraknya kita nih kadang-kadang aja takkan najos ya Allah warak takkan nang hilang semangat ampun orang yang diambilnya juga gitu. Wawaraan ngarannya wawaraan itu nah, jadi kisah aja tuh ya lah hanya belajar langsung aja warak lagi orang tuh perlu proses ada bimbingan dahulu nah, jadi orang warak bana sidin jadi bini sidin apa warak warik sidin tahu aja nah, bini seorang kadang mengaku ini anak seorang apa aja sidin aja nah ada warak ngarannya masih wawaraan aja nya takkan ya lah jaga wibawa jaga pengaruh nah dia tambah-tambahnya kayaknya nah, kalau di rumah kalau pacul baju wow sampai nang kantor di hadapan tambah lagi aja nah itu bayangannya kita wawaraan tuh ngarannya tuh warak daripada aja nah, terusakan dikit lagi dan hal yang ketiga pulang bahwa hal orang yang ma'ruf dengan salihnya nah ini orang salih tahu sudah dan ma'ruf ia mempunyai agama dan ma'ruf adilnya bagus saja pada zahirnya nah artinya nang jelas-jelasnya tuh bagus orangnya maka yaitu tiada wajib memeriksa dan menanyai akan dia dan lagi tiada harus menanya akan dia yaitu seperti hukum orang yang majhul dahulu itu bahkan terlebih aula pulang di sini jangan ditanyai karena pada zahir salehnya karenanya nampak aja orang saleh nah, bagus saja bukan orang saleh itu artinya bukan nang anu kayak tuan guru bandar tuh kada juga pokoknya inyane ini nang haram-haram kan bisa menggawi zuhur asar maghrib bisa subuh alhamdulillah tuh salihan sudah ya nah sembahyangnya dan adilnya itu menunjukkan pada zan akan halal hartanya itu jadinya sembahyang gawiannya bagus itu berarti halal aja tuh gawiannya dan harta orang yang saleh di sini terlebih jauh daripada syubhat yang ada pada harta orang yang majhul dahulu itu karena memakan harta orang yang majhul itu jauh daripada wara jikalau tiada dihukumkan akan hartanya haram sekalipun seperti yang telah tersebut dahulu itu adapun memakan harta orang yang nyata salehnya maka yaitu adat bagi anbiya dan aulia dan atqiya jadi kalau buhan wali-wali buhan nabi-nabi buhan orang-orang nang takwa buhan wali-wali itu bila inya diundang oleh orang saleh datangan loh bang sudah datangan loh bang bahkan apa jadi apa teh jadi obat tambah aja sidin tambahi punya kawa ulun sudah kanyang sudah jangan bapak dah kanyang makan rasai dulu kenapa ini makanan berkah itu makanan berkah karena kita yakin dengan kesalihannya tadi kadang mungkin sih memakan daripada yang haram kita lihat gawiannya bagus saja seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la ta'kul illa ta'ama taqiyin wa la ta'kul ta'amaka illa taqiyun jangan kamu makan melainkan makanan orang yang takut akan Allah Ta'ala mun kawa kita makan tuh di rumah orang-orang yang rajin sembahyang ya makanya pas saja tuh kita habis isya ke rumahan ya itu nyata sudah takwa orangnya buktinya sembahyang tadi kita di sini untung tuh lah buan masjid datangan 2 sap aja kan 50 sudah datangan amun kadang-kadang pian nang rumah nang jauh daripada masjid nih santri kadada hendak mahaul misalnya ngalihnya mencacarian nang baik nih ayo seadanya lagi ya keruman ya kita tahu penguran nang kayak itu kadang-kadang tuh ya maca yasin unjuki yasin sebuting seorang dudukinya wara yasinnya Alhamdulillah yasin kita cangangi kada ada yang membuka yasin sekalinya badatan kada bisa kayak apa tahlilnya pulang surangan juga minggu timek nah lainnya akan boleh beto ada berukuan sekalinya orang baca yasin nah berukuan ada saya kumbuh hunjur bepandiran kada bepala beri makannya buahnya tuh ya kalau asa kada bepala ya juga kadang-kadang tuh kita melihat orang nangka itu tuh maulah 2 hari malirip bawangnya mau nu sambalnya bilang kada tapi sembahyang lagi nah tuan rumah nih Allah hendak mahawal ma'arwah nang kuitan saurang nih sakalinya nang memakan makanan kita Masya Allah imbah nang bagantung baterai turunan imbah main nyawung hayam kada ada lagi buan masjid jauh kada ada yang datangan masih kada ada kita ini kan nyaman aja nang orang-orang nang kada ada masjidnya tuh paksain kawaka guru bawakan buan masjid ya nah jelinya licak lah macam-macam cacarin mana undangannya nih
soal kayak itu kita. Artinya hendak benar memakani makanan kuni orang nang bagus ya Allah. Kita pun alhamdulillah ringan hati aja tuh hakun mendatangkan juga. Amun kita nang berjanji pada pokoknya bukan kita aja kita yang lain kada. Nah, ya sudah tamat riwayat orang sudah. Nah jadi ini pas saja tuh bilang ya bukan masjid ke rumahan tuh nyata takwa sudah. Buktinya ini sembahyang. Apalagi sembahyang Jumat misalnya. Jumat hati kada cukup tuh nana. Ke rumahan di jauh Ustaz Rohan misalnya hari ini habis ini sembahyang kita ke rumah Ustaz Azhar aja. Bah paksa aja berdoa ya Allah mudah hujan ya Allah. Mudah hujan ya Allah aja. Orang berikan aja ke rumah. Yang mana? Jadi jar Nabi inilah. Jangan kamu makan melainkan makanan orang yang takut akan Allah. Engkau kita bila disurungi orang bukan orang-orang yang bagus-bagus tuh, udah kita datangi. Dan jangan beri makan pulang jar Nabi nih. Makananmu melainkan orang yang takut akan Allah Ta'ala. Jadi nang makan makanan kita nih, munnya kawa bukan orang-orang penyembahyang aja. Ya tadi. Jangan makanya kadang-kadang tadi orang tuh mau undang guru, mau undang habib macam-macam. Ini barang nama wakili nih, mewakili orang nang takwa nih. Walaupun nang sisa-sisanya tuh bukan balang kambing berataan. Yang penting ada nama makan makananku ini orang baik. Dan makanan itu juga ulama bila inya dimakani oleh orang nang takwa, syukur benar inya mudahan makan ayam disumbali kisan salamatan nang diundangi buat masjid misalnya mah aja ayam alhamdulillah. Mun sudah dimakan oleh orang imbah nyaung hayam makanan 2 piring orang nang masjid kada sawat masukkan ke rumah badahulunya. Nah sekalinya kita datangi anu aja hintal wae lagi hayamnya habis aja tadi dulu orang datangnya nah kada bepala kita bemasak seharian sama laman kayak itu. Nah itu kita bersyukur dengan Allah Ta'ala. Kemudian adapun orang yang telah ma'ruf zalimnya disambung minggu akan datang insyaallah. Nah, jelas itu sudah ya kalau kita belajar berkitab nih ya tahu kita ya lah tahu kayak ini nah bagus jadi kada ragu-ragu tuh kada nang mahayal membacanya tuh ada ilmunya dan ada gurunya dan berkitab pulang. Nah, itu mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu diberkahi oleh Allah Ta'ala, barataan selamat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.